Allá en un rancho de Kansas, un americano tenía la pantera. Mister Jess Perry en sus líneas del Ivory James le resalta lo prieta. Los hermanos Maldonado y José Morales, dueños de la yegua. En Dayton la recibieron y allá en una cuadra empezó a formarse. Pero no le dieron punto, la prieta no pudo allá aclimatarse. Perdieron varias carreras y para otra cuadra deciden cambiarse. Trataron de mejorarla y tampoco vieron buenos resultados. La mandarían para las crías, muchos los notaron muy desanimados. Les quedaba un cartucho y en cuadra González fueron a quemarlo. La pantera ya estando en Conroe, le cayó bien el cuido de Marcos. Hay que estar conscientes que los cuacos nunca se comunican hablando. Pa' cuidarlos cualquiera se apunta, no cualquiera pa' traerlos volando. Y de parte del Tilicas, un saludo para los hermanos Morales, para todos los patrones de Cuadra González y para los tres amigos de Charco Blanco Querétaro. Llegaron hasta el Coyote, la yegua cambió de la crina a los cascos, al máximo de Valencia topó. Y termino luciando. En su poder ya confiaban, despertó una fiera que estaba dormida. Ya otro abierto en el Coyote, bajaron la yegua y andaba encendida. Al rey de Cuadra San José le quitó el invicto y a 12 tenía. Los consejos de Don Marto, a Marco su hijo le estaban sirviendo. Morales casó carrera, de cuadra golones meten al chelelo. A cómo cambian las cosas, los que dieron contra guardaron silencio. De Tampico son José y Francisco, y de San Luis el señor Morales, la pantera.